kamrangko paraka uarangchin nambejok, namen nitojok, nitobejok a·gilsak, nangnikrangtatbejok uarang, nang·ni kamrangan mesokana an·tangni gunrang. Gadorangrangba ring·enga ku·changchisa, rasongko nakna on·enga uarang. Chamjaoba mande gita ring·pana gitni sul·o, mikkoan nang·ni rasongsan. Mejekjeke ku·tangchi agangrika parikenga donkorang, nang·ni kamrang aiao inmana nang· kamrang chingna. Bitbit a·brirangan nang· rasongko mesoka, jokgipa chiring chisipa nang·nin. Knatoa chini gam·a chiring chibimarang, mesoka nang·ni rasongko. Mesoka nang·ni rasongko. Chisipara, ia gitrangoni bakrobatsan dake ong·a. Iana bate bakrobatgipade salgio dongja. Indiba ian mongsongbate bakrobatgipa ong·enga. Aro bakrobatasan ong·aja. Iakon an·ching Hebrew AB-ko ma·sina sikgenchim ong·ode iakon poraibo. Iako poraigenchim ong·ode iako mai dakgipa letter-o sea, ianon an·chingna name mansan janapaniko an·ching nikna gita man·gen. Hebrew-ode AB-ko A gimik ong·emna ia gitrang number 119-kon an·chingna matchote seaniko an·ching nikna gita man·gen. Iano ia somaini bako an·chingni poraiani miksonganiara, an·ching kantirangara, an·ching chadamberangara mongsongbatede iara chadamberangni ong·engani gimin, chadamberangara mai dake minaba rongtale janggi tangna gita man·gen. Iano an·chingna name mansan agansikaniko an·ching nikna gita man·gen. Nang·ni katta gita una gisik rakachim. An·chingni chadamberang ong·engmikon an·chingara dingtang dingtang dakgipa kamrangko ka·na gita skanirang gnang. Iani giminsa anga iano iakoba ra·baenga. An·ching dingtangtangchin ia somaini bakoba nikna gita man·a. Ianona re·bae mai dakgipa kamrangko ka·enga. Iara sawarang? An·ching gita chadamberangan ong·jamamo. Ian dangdikon somaio an·ching chadamberangnara bebera·naba dakaiana. Aro iakon daknaba sikaiana. Aristotle mingsinggipa mande ua iakon dake agana. Chadamberang jeko kna, iakon bebeba ra·nangana, aro iakon dakba daknangana. An·ching gitalgipa chadamberang jeko knaa, an·chingde dakesa nina gita sika. Nambo namjabo, an·chingde cha·tote nina gita sika. Indiba ia cha·tote nia, mamingba ong·ja ingipako an·ching nikna gita man·gen. An·ching bang·bata chadamberangan iakon aganonga, alang-alang maiba dakgipa obosta chona chone nika an·chingde, iako daketode mamingba ong·jana, ong·aiaba, inenba chona kudera. Indiba maming ong·gijagipakona chimonge chimonge ia dal·ahaode badita bang·a. Iako an·ching chadamberang uiana gita man·gen. Uni gimin ia chadamberangni ong·enggipa obostarang ong·a. Mingbri dakenga iano ra·baenga, kan·dik kan·dik dake nianggen. Inemnaba iano agananiko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia Isolara an·chingna dakgrikgipako on·a. Na·a chadambe ong·eminaba mai dakgipako basee ra·gen. Basee ra·anide nang·on. Na·a ka·sokna sikode ka·sokaibona, nang·ni sikako dakemna, dakeminaba, jekoba na·a kusi ong·na sikode kusi ong·aibona, indiba mingsako gisik ra·skabona. Iako aganpakgipao indake agana. iako bitalona ra·bagenna. Ia bitalona ra·baanide alamalam ong·jawa. Na·o an·ching jinmani mikkango saobako iano nagande chadengate nibo, na·a alamalakna nikenma? Saoba iano nagande chadengna pil·enma? Ka·jawa darangba. Jean pa·a iara normal ong·gijagipa mande ong·gen. Abnormal mande iano nagande ong·e chadengna pil·en. Ian daken, an·ching sakantian nagande ong·a gita daken an·chingara Isolni mikkango aro jinmani mikkangonara chadengna nanggen. Mingsakoba nang·ko donwani dongjawana. Anga nikja, angkoba na·simang nikja, na·simangni janggi tanganikoba anga nikja. Indiba, ia bilsiko mingchaksokonara Isolna agane on·taina nanggen. Ia an·chingni bia anga nanggipade. Katchabuna, ka·sokbuna an·ching chadambe ong·mitingo. Indiba, ia mingsako uibona. Nang·ko bitalona ra·bagen inenba. Na·a namoba namjaoba, ia pilakkon agane on·taina nangaigenna. Mingsakoba watani dongjawa. Nambo namjabo, an·chingni dake TV-o nikaniken nang·ni janggi tangako pilakkon apsan dake niksogenna jokona. Uni gimin iako an·chingara uina nanggen, aro gisik ra·na gita nanggen. Ia indakgipa nang·ni namgijagipa bewarang haida an·ching ong·ba man·aha. An·ching chadamberangni somoio indakgipa chadongba man·aha. Na·a chadongba man·genchim ong·oba, ianoni an·chingna cholde an·chingara Isolni katta gita mingming janggi tangani. Na·a jean cholo Isolona katnapa, ia nang·ni da·o na·a knana skang, Isolni kattako knana skang, na·a jekoba dakaha mandeni nikjao, nang·ko iako bitalona ra·bajatna gita mangmangde, Kristona nang·ni re·baemingnaba gisik ra·, eba na·a anga maiba namgijako dakman·genchim ong·ode, na·a iako da·alon na·a Kristona agangenchim ong·ode, Kristo nang·ni pilak paprangko rongtalsranggenna. Aro nang·ni pilak namgijanirangkoara mandeni jinmani mikkangona ra·bajawana. Uni gimin an·ching chadamberang, an·chingni dambe mitingo Isolni katta gita janggi tangna gita de, Joshua odhai 4 pod 8-ko an·ching gisik ra·na gita nanggen. Ia skiani katta nang·ni ku·sikni re·angjachina inenba aganenga. An·chingara Isolni katta gita janggi tanga mangmangchisan an·chingni chadambe ong·anikoara an·chingara ronggrikemingnaba rakkina gita man·gen. Ong·jaode na·ara Isolni katta nang·o ango dongjagenchim ong·ode, na·a nang·ni sikaniko dakaigen, nang·ni songsaroba ong·jamaina, nang·ni ma·gipa pagipa nikatjao ong·jokode, nang·ni church-ni leader-rang nang·ko nikatjagenchim ong·ode, na·a jekoba dakaigen, uni gimin iako gisik ra·bo, Joshua odhai 4 pod 8-ko gisik ra·bo. Nang·ni gisikoni ba nang·ni ku·sikoni ia katta chel·angjachina, miksonganide Isolni katta an·chingni ka·songoni re·angjachina inenba an·chingna aganenga. Aro 2 Timoti odhai 3 pod 16-koba an·chingna agana. Ia Sastroara an·chingni janggi tanganiko tarianamo. Skiana, manengana, aro pilak an·chingni dakwalanirangkoba an·chingkoara correct ka·anamo an·chingni janggi tanganiko. Uni gimin an·ching ia Sastroko an·chingara porairongna gita nanggen, aro poraironggenchim ong·ode, nang·ko ia Isolni kattan tari ka·gen. Bon·kame, Ephesus odhai 6 pod 13-oba agana, an·chingara jokani topi aro gisikni chingalko ra·bona. Iara maina chong·motan Isolni kattatanna. Ia Isolni kattako ra·atchi mangmangsan an·chingara chadambeba ong·bo, jeba ong·bo an·chingara ronggrike aro rongtale janggi tangna man·gen inenba an·chingna name mitam Sastro agana. Iakosa Gibrang number 119 pod 9 agana, pante mande maichi an·tangni ramako rongtalatgen. Nang·ni katta gita una gisik rakachim, inesa agana. An·chingni chadamberangde mamungchiba rongtale janggi tangna gita man·jawana. Isolni katta dongjabitese. Jensalo an·chingni ka·songo Isolni katta donga, aro an·chingni janggi tanganio Isolni katta donga, pantesan ong·aijawa, an·ching dal·giminrang, pagiparangba ong·jamaina, inakode an·ching Isolni kattarangko ia somoini bako kambite chanchibewalaha, aro iano chanchibewalanio an·chingni gisik ra·na nanggipara, an·chingni ka·songo, chadamberangni ka·songo baditana chingchim Isolni katta dongenga, ian ong·gen. Uni gimin an·ching chadambe ong·e bang·a, silkianirang sokbaa, duknirang sokbaa, ong·beanirang, tension-rang sokbaa, indiba ia pilakko galnade Isolni katta mangmangchisan an·chingna dilaniko ong·gen. Sakantini ka·songnan, aro sakantini gisikni Isolni kattana ong·china, an·ching Isolo bi·na, an·ching cha·anionaba, ia pilakna matchotna, Isolko mitela, an·ching bi·na.